mwana Mungu. Mwana ametuachia komunyo kwamba katika sakramenti ya mwili wake. Kwa nguvu ya chakula hiki upende kumjalia dada yetu Bridget afike kwenye karamu ya milele ya Kristo, anayeishi na kutawala daima na milele. Ngali tumesimama, tunamwalika padri ili aweze kutuongoza kwa ombi la kubariki mwili wa mpenzi. Atheru agai uka araika ahamwathani amukira oyo wa mutigaire Bridget Njoki uria tukite kumagaria mutware kuri uri iguru muno. Kristo rio gwitite ni akwamukire na waraika ni magutware githirini kiri Ibrahim. Mamukire muo waku mautware kuri ucio uri iguru muno. Mwathani tiga gutwira ndungata yaku ti mwiritu witu Bridget tondu gutire mundu mutheru mbere yaku tiga wathengeri mathahu make niwe na kwa uguo twaguthaire itua riaku ritikamuhinyiririe uria Kristo aya othe mehaha menyihitie marara ruri rwa utatu mutheru na tondu wa utangiri waku na mwaki umunengere Mwathani. Kuma muromo ishwa-ini arohuruko horo. Mwathani igwe ihwa riakwa, Mwathani aroika na inyui. Nituhoe. Ngai owe wiki withana wahanagira mawihia nitugukaira twinyihitie ni undu wa muoyo wa mutigaire Bridget Njoki kairi tugaka gaitu uria wathite athame thino tukamuneana moko-ini ma shaitani ore tene na tene. No athane amukirwo ni araika aku atheru atwaro mucii mutheru wa ikenero na tondu ni akwihokete na gwitikia tumandakania mariu ni marumaire hiro-ini no agena moko-ini matathira ma ikenero ni undu wa Kristo Mwathani witu. Tuketi kwa kimya. Tumekamilisha sehemu ya kwanza ya kusherehekea maisha ya mtoto wetu mpendwa Bridget. Na sasa tutaendelea na sehemu ya pili, na kwa hii sehemu ya pili tutaanza kwa kusomewa wasifu wa marehemu Theology na tutasomewa na Lucy Kiari. Tutasomewa kwa lugha moja ya Kiingereza.